Gan bod hi'n ddiwrnod braf, wedi dod mas i'r ardd i wneud y thir i tu ôl i hwn, i weld os oedd y casgliad oedden ni yn y shed, sef bod yr patrwn diffreithiant o'n i'n gweld ar y wal yn ganlyniad i beth oedd y strwythyr o'n i'n gweld yn y blien. A beth sy'n angen o'n i fan hyn ydy y theori datblygwyd gan Bragg yn yr 4edd ganrif ar 15. Mi ddoth fan hyn, oedd e'n gweithio'n galed ar y gwaith hyn, a oedd efe cysylltiad efo Aberystwyth. Doedd e fan hyn i roi cyfres o ddarlithoedd. Oedd ymchwilwyr fan hyn ar gychwyn y brifysgol ar ddiwedd y 4edd ganrif ar 15 yn frysur iawn yn gweithio ar Peled yr Ecs. A wir, mae gennym ni'r offer Peled yr Ecs cyntaf yng Nghymru yma yn y brifysgol, a fydd e lawr yn yr hen goleg yn rhan bwysig o'r ddangosfa fyna mas o law. Felly, nôl i'r theori, a beth wedodd Bragg oedd bod Peled yr Ecs a gole a unrhyw beth sy'n gallu meddwl, yn gallu cysidro fel ton yn gallu dangos yr effaith diffreithiant yma. So y darlun sydd gyda ni felly yw bod yr don yn symud mewn llinellau syth, a mi all hwn fod yn olau, allai fod yn Peled yr Ecs, allai hyd yn oed fod yn gronynau fel electronau, a byddwn ni'n defnyddio'r rhain yn gyson yn yn gwaith ymchwil ni i edrych ar pethau sy'n fach iawn fel y nanodimentiau a'r graffin a chrisialau eraill. Ac yn wir, byddwn ni'n mynd i'r canolfannau synchrotron pan bydd angen Peled yr Ecs pwerus arno ni, a mynnu, enghraifft yn y canolfan Diamond yn Hawel. Mae lot o waith ar hyn o bryd yn defnyddio'r Peled yr Ecs i weithio mas strwythyr y virus ma sy'n achosi cymaint o broblem i ni. A'r gobeith wedyn, os ni'n deall i strwythyr a bydde hwnna'n helpu wedyn i ni ddatblygu'r gwrthgyf sy'n angen arno ni i gwffio yn erbyn y peth yma. Felly, y syniad yw, yn y darlun syml, yw bod yr golau neu'r Peled yr Ecs yn dod lan yn erbyn y patrwm. Beth sydd gennym ni fan hyn yw golau coch yn bwrw'r blien. A beth sydd gennym ni yn y labordy yw Peled yr Ecs yn bwrw'r y deimwnt, ond mae'r ffiseg yr un fath. A'r syniad felly yw, os y'n ni'n wedyn yn edrych ar y golau sy'n dod trwyddo, mae lot o'n fe jyst yn dod yn syth trwyddo. Wedyn mae gen ni ryw smotyn fach ar y sgrin. Y sgrin fan hyn, neu'r wal sydd gyda ni wrth gwrs yn y shed. Ond beth ni'n gweld wedyn, ni'n gweld patrwm o smotiau ar y wal, a felly mae rhywbeth yn digwydd fan hyn sy'n bach mwy diddorol. A'r syniad yw, os y'n ni'n meddwl am rhain fel tonau, gyda tonfedd, lambda, wedyn mae'r don sy'n dod o'r twll na yn gallu rhyngweithio gyda'r don sy'n dod o'r twll yma. A os yw'r twll yma wedi cael ei gwahanu gan y pellter dy, a os yw dy yn debyg iawn i werth lambda, mi welwn ni yr patrwm yma yn glir ar y wal, a welwn ni'r effaith diffreithiant. Felly, os dyn ni am edrych ar strwythyr o fewn y crisialau sy'n tua nanometr, mae rhaid i ni ddefnyddio golau sy'n tonfedd o nanometr. Felly mae rhaid i ni fynd at yr Peled yr Ecs a'r electronau. Os dyn ni wedyn yn edrych ar rhywbeth sy'n tua micronau, wedyn mae rhaid ni ddefnyddio golau coch sy'n tonfedd o ryw 6 nanometr, sef 0.6 micron. Felly dyna lle dyn ni yn yr arbrof hyn, ond mae'n union rhy math i Peled yr Ecs. A'r syniad wedyn yw, os gynnon ni'r don gyda'r donfedd lambda, a wedyn bod yr ail don yn union hanner tonfedd i ffwrdd, a wedwn ni bod uchder hwn yn un, a welwn ni wedyn bod fan hyn a fan hyn a fan hyn mae gennym ni +1 a -1 +1 a -1, a felly bydd hwn yn dywyll. Bydd na ddim golau pan bydd ni'n cyrraedd pan mae gennym ni hwn.
Os fel arall wedyn, byddwn ni'n edrych ar yr un don, ond wedyn edrych ar y don falle sy â union un tonfedd o waniaeth. Wedyn beth ni'n cael yw bod pan ni'n edrych fan hyn, byddwn ni plus 1, minus 1, a ni'n mynd a plus 1. Felly ni'n mynd wedyn o 2, minus 2, 2. Felly mae gennym ni'r un donfedd, ond mae dwbl yr osgled. A wedyn dyna phan ni'n cael yr smotyn llachar ma fan hyn wedyn, a fan hyn bydd e'n dywyll, a wedyn ni'n cael y patrwn. Mae hwn yn golygu wedyn bod ni'n gallu mesur pethau sy'n yn fawr ar y wal, a gallu o fan hyn wedyn gallu cael y pellter bach ma sy'n yn y blien, a mae hwnnw'n bwerus tu hwnt. A ffordd ni'n neud wedyn, ni'n sylweddoli wedyn bod yr llwybr yma ar y donfedd yma, a'r llwybr ar y donfedd yma yn bach yn wahanol, a'r gwaniaeth ydy hwn. A os mae hon ydy'r angl theta, ni'n gallu gweud bod yr pellter fan hyn ydy d sin theta. A wedyn, os yw'r ongl yn fach, allwn ni ddweud bod sin theta yn agos iawn at theta. A wedyn allwn ni ddweud bod hwn wedyn yn d wedi lluosi gyda sin theta. A wedyn mae hwnna wedyn theta ydy mewn radians ydy wedi rhannu gyda x. X ydy'r pellter yma. A dyn ni wedi mesur, x, ond eisiau dyn ni'n gwybod mwy na lai beth i'r rheini. O'r theori yma fan hyn, dyn ni'n gallu deud bod y sefyllfa gyntaf sydd gyda ni yw bod un tonfedd o waniaeth rhwng nhw. So felly allwn ni dweud bod hwn yn lambda, a wedyn mae hwn wedyn yn d wedi lluosi gyda wedi rhannu gyda x. Neu allwn ni newid hwn rown chydig bach, bod d wedyn yn lambda lluosi gyda x wedi rhannu gyda Nawr allwn ni rhoi y mesuriadau mewn, gaethon ni, a mae hwn wrth gwrs ddim yn gywir iawn yn y labordy, bydd gofyn i ni fod dyma bach mwy gofalus gyda'r mesuriadau, ond arbrawf ardd shed ydy hwn, ac yn y labordy, felly yw ni get away gyda hwn yn credu. Yn awr tebys, so'r pellter yn y blien ydy'r tua 600 nanometr yw'r donfedd, a mae x wedon ni yn rhyw 200 millimetr, a mae tua rhyw 5 millimetr. A mae hwn i wneud rhain ydy nanometers. A mae hwn wedyn, os newn ni wneud yr cyfrifiad ma, mae hwn tua 25 micron. Felly byddwn ni'n disgwyl wedyn bod ni'n gweld dan y microsgop rhyw strwythur o tua 25 micron. A pan edrychon ni ar y microsgop, welon ni'r pethau bach ma oedd yn adlewyrchu'r golau. A roedd tua rhyw 10 ohonyn nhw rhwng yr strwythurau mawr ma oedd yn cario'r cryfder mwyaf. A fyna welon ni'r patrwn o'r sgwariau bach ma neu'r rhombau ma. A wnaethon ni edrych wedyn bod hwnnw tua rhyw 250 micron oedd maint yr inc, a felly o'n i'n dod i'r un fath o rhif, oedd yr pellter rhwng y dots bach ma ar y llun yn 25 micron. So felly mae'n debygol iawn mae rheini oedd y strwythur y rheoledd ma yn y blien oedd yn creu'r diffreithiant. Felly o fewn yr cywirdeb yr arbrawf ma, mae hwnnw'n un bach arall sy'n llwyddiannus iawn.